Oedd hwnna ddim yn fawr iawn ac oedd. Hwn ydy'r gyfres newydd lle bydd y pedwar yn ni, Liam, Katie, Dylan a fi Molly yn teithio gwmpas Cymru yn canu karaoke a chwarae pranks ar ein gilydd. Mae'n lle bydd hollol random a lletchwith. Bydd 3 rounds a fyma mae'r pitches yn aros blaen. Y cyfan ni angen wneud i paidio jibio fe i ennill pwyntiau. Na, dwi'n mynd hwnna. Pwy bynnag sy'n ennill y mwyaf y bwyntiau ar ddiwedd y gyfres sy'n ennill. Ni am ganu'r hits ac edrych fel tits. Dyma Pitch Please! Croeso i Llambed! Chi'n barod? Tipyn bach. Dwi dal traumatized. Come on, Katie. Spit o fe mas. Siw gallai i ddim siarad. Heddi, fi am cymryd chi lle hollol random. Fe gennych chi blindfolds ymlaen, so byddwch chi ddim yn gwybod lle ydych chi. Pwy bynnag sydd yn canu'r gorau, bydd yn ennill 3 pwynt, a bydd y losers ymlaen i challenge 2. No way, fi eisiau gwneud embarrassing solo eto. Fi angen ennill hwn. Right, oh. Ti okay? Like Bambi on ice. Iawn. Good. Liam, allan ti. Oh, sorry. Mae puddle yn llawr. Jesus, mae'n oer. Iawn, mae Katie ar y dde fan'na. Aros fan'na. Right? Beth ti'n neud? Pam ti'n... Cael... Mae'n amau. Sorry, Rhegi. Introducio fe. Oh my god! Oh my god! Beth ffuck ti'n neud? There mewn. Fuck! Aros fan'na. Ni heb i fynd dechrau canu eto, a mae Molly'n cause o havoc. Derek yma, single file. Oh my god, mae'n Boys. arogl like hair product. Boys, Like, Aros fan'na. guys. hello. Rwy'n wedi colli fi. Hello. Get away. Ti'n mynd i'r toilet? Ti'n mynd i'r toilet nawr? Reit. Fuck you. A'r tro lawr, barod. Yn y gweinto'r claw. O, mae'n picard lawr i dre. Ble mae'r bobl bach yn byw, mae 'na rhywbeth mawr o'i le. Gwrando ar y radio. Gari, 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 dros y bryn. Am hyn, gai, bach o hwnna. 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 Bach o be? Bach o hwnna. Bach o bwy? Bach o hwnna. Tipyn bach y cheeky boys. Lecio amser da. Os oes gen ti ddigon i rannu sut fedri di ddeud na. Ti werth y byd. Mae ti'n edrych ar ôl ffrind. Ar i fyny, byth i lawr. Ble fyna, wyt ti'n mynd. Bach o hwnna. Bach o hwnna. Ni moyn bach o hwnna. Diolch yn fawr. Diolch. Ar Spotify fori. Oedd Molly just yn pisio un antro yna. Fi'n credu bod ei angen nappy nawr. Mae Molly yn rubbish. Mae Liam yn iawn. Oedd Katie a Liam yn meddwl bod nhw'n Beyoncé ac yn siŵr i'r lifts o falle o come off it, da. Diolch. Reit, amser pleidleisio am ffefryn chi nawr. So, os oedd Katie yn ffefryn chi, fi moyn clap mawr. Iawn. Os oedd Liam yn ffefryn ti, fi moyn clap mawr.
Os oedd Molly yn ffefryn chi, clap mawr. Alw na fi ma fawr iawn yn y coed. Dwi'n meddwl o top o'r bysygio. Sa'n siŵr os nhw wedi clywed fi. Neb wedi clapo. Okay, so ni'n neud ein. O, na, fi'n meddwl fi'n gwybod pwy yn ennill mae fi'n gen i Liam. Second chance. So, enillo'r y karaoke heddi oedd? Yay! Diolch! Fi'n ennill. O, diolch yn fawr. Da iawn, Katie. Sympathy vote, probably. Go Katie. Oh, go Katie. OK, fine. Dwi wedi colli, ond na i ennill y her nesaf le. Wel, da iawn pawb. Ia. Beth chi'n meddwl am hwnna te? Da iawn ni. Beth chi'n meddwl am hwnna? O'n i'n sioct. O'n i'n chiaro glir bleach. Dwi'n caru, ond dwi wedi dweud I ti, dwi'n karaoke queen. Person gyntaf i ennill dwywaith, fyd? Yeah. This is true. So, Ffordd ti'n neud ha? Nes ti breifo nhw? Na. 100%. Definitely. 100%. Na. Dwi'n meddwl nath i, cos, ia, dwi'n meddwl ni well. Mae nhw'n caru fi. O'n i'n well, dwi'n meddwl. oedd Morfydd yn y blaen, dwi'n meddwl gennych chi Love fan it. newydd. What the fuck is Morfydd? Who the fuck? Stan for life. A ti'n cael ei trin gwasg, fyd? Ie, beth ti'n meddwl? Byddwn ni'n ofyn am refunds, probably. OK. Ti'n edrych stunning. O, diolch, Katie. Wel, mae hwnna gei di 3 pwynt. A ti'n saff. Diolch. Chi losers. Mae chi'n mynd ymlaen i'r challenge nesaf, yr ôl challenge. Wel, fi wedi dod i chi i Mart Llanybydde. Hollol glamorous. Dal, mae fe'n stink o shit. Wel, falle Molly hwnna, actually. A mae hon yn really dressed apart heddiw. Wow. Understood the assignment. Ie, beth ti'n brendo mewn yn perffaith, pwy pwy ni. Oh my god. Mae Annie fel yn cute. Cute! Yeah. Dim ond cwtch Blasus, blasus, ddim cute. Dim o'n flaen o'n chwaith bechod. Na. Y losers, chi dau, am gael bit bach yn glist chi, a fe rhaid i chi wneud popeth dwi'n dweud i chi. Reit, Liam, nhw'n barod amdano chi? Ydyn nhw? Pob lwc. Ti siŵr? Sefyll reit ar bwys y dyn hwnna. A gofyn iddo fe os mae mwyn clywed impression ti o buwch. Fi'n neud really good buwch impression, actually. Yeah, ti'n mwyn clywed e? Cer rhwng y dau dynion gyda hetiau ymlaen a wneud impression o ia iddyn nhw. O, Liam, peck off. Gofyn i'r dyn na os mae'n gwybod pwy yw'r Welsh Whisperer. Ti'n gwybod pwy yw'r Welsh Whisperer? Wyt ti? Pwy yw'r we? Deud hwnna'n dad fi. Deud hwnna'n dad fi. Dad fi we? Ie. Yn gwybod, Nawr, ie. gwneud impression o'r Welsh Whisperer. Ti'n gwybod be? Na i wneud treat i chi, na i canu nawr, jyst i dangos chi bach o sample. Buwch mawr a frown a brwnllyd. Mae'r boi ma ar y maic yn rhoi pen tost i fi. Good? Ie, fi'n gwybod. Gwneud can arall iddo fe. Chi wedi clywed am Little Mix? Na? So chwiorydd fi yw Little Mix. Ie, lot o pobl enwog yn teulu fi. Ond mae Little Mix yn canu can o'r enw Sweet Melody. Ie, mae fe mynd fel
O, falle gallu neud hwnna fel biws. Mw, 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 mw. Girls, os chi'n edrych am replacement i Jessie, galwch fi. Mae rhaid i ti cael y dyn hwnna i join y ti mewn can. Can we trial neud it? Trial join o mewn? Chi'n mwyn harmoniso? Yeah? So... So you say? Na? Oh, told ya. So, os bod fi'n gweud mw, chi'n gweud mw. I fi. One time a lampeter. Mw? Oh. Yay! Oedd hwnna'n berffaith. Absolutely stunning. Dwi'n poeni chydig. Dwi'n dal am gero ddo. Fi moyn i ti wneud hip-hop buwch. Ma' 'na buwch yn y crib a ma'n dropio can. Ma' 'na buwch yn y crib a ma'n dropio tân. Ma' 'na buwch yn y crib a ma'n dropio can. Ma' 'na buwch yn y crib... O, ia! Ma' 'na buwch yn y crib a ma'n dropio can. Tica. Gofyn i pawb roi cheer os maen nhw'n vegan. Pawb roi cheer os ydych chi yn vegan. Woo! Oh my god. Hypo lan y buwch sy'n dod nesaf. Sbonio bod y buwch nesaf yw'r gorau yn y byd. Oh my god. Ylwch ar y buwch ma'n dod rhan, okay. Lump o dyn. Lwmp o dyn? O'n i ddim yn gwybod oedd Molly'n gwybod nickname fi. A gada sa angal. Alright. Sorry, boys. Sorry. Be mae'n mynd? Ti'n iawn dal? You should have did, Ie, yeah. ti'n iawn, diolch. Very good. Molly, dwi? Right, you live to say long. Na, dwi'n lle iawn, dwi. Dwy'n hete. A redeg i ffwrdd. Yn caffi dy het. Funny how. Be? Let's go. Da iawn, guys. Diolch. Liam, lle ti di bod? Wel, o'n i'n ffansio bach o change, guys, so nes i chwilio cwmni neis efo'r gwartheg. O, gyda. O'n wynt o well fyd. Oi. Na, sgidio Molly yw hwnna. O pai don, honestly. Thank you. O'n i gorau sefyll am fel cowpats don yn y ring, ia? Ac o'n i'n just... Oh, na, just let's not even go with that. Oedd pec bach ti. O, dwi'n caru... Dwi'n caru Yeah. pan ti'n stôl fy het a rhedeg. Iawn, fi di dewis yr enillydd heddi. Oh my god, yes, okay. I'm gonna do this like a little... A maen nhw'n cael 2 pwynt. Y person yw Liam. Yes! Yes! Wrth gwrs o'n i'n mynd i ennill, oedd Molly yn absolutely crap. So Liam, da iawn, ti'n cael 2 pwynt. Diolch. Yn anffodus, mae'n golygu bydd rhaid i ti mynd ymlaen i'r embarrassing solo. Molly, ti sy'n neud yr embarrassing solo heddi. Mae rhaid i ti neud mwyn cael 1 pwynt. Okay. A mae'r can ti am canu heddiw yw... Someone Like You gan Adele. Ond y fersiwn Gymraeg. O, anhygoel. Fi'n jealous. Sut ydych chi'n canu yma? Fe ti'n edrych yn prydferth iawn. Yn dy wisg, fancy. O. Oh my god, Adele, glower. Dwi'n caru hi. Ja ti yn, fi ddim, dwi'n gwisgo fo. Dwi'n bush y sac i tet o fod dim. Sa'n gwybod pam mae'n cwyno.
Hwna'n probably best outfit fi wedi gweld arno i. Dwi absolutely fucking hateio'r fucking show ma. Mae'n anfiach, mae'n embarrassing, dwi'n mortified. Reit, na i weld chi. Pob lwc. See you on the other side, I guess. Hwyl. Oh my god. Oh my... Oes i boti di. Setlo lawr y boti di. Ffeindio merch a ti'n barod lawr. Glywes i daeth y breuddwyd yn wir. Yn i bethau. Fi'n gael ei roi ti. O na, hefyd be ti mor swyl. O na, Paid â poeni gael rhywun fel ti. Dwi dymuno popeth da i ti. Paid anghofio be fi di dweud. Dwi'n cofio ti'n dweud. Paid â poeni gael rhywun fel ti. Dwi'n dymuno popeth da i ti. Paid anghofio be dwi'n i ddeud. Dwi'n cofio be ti'n i ddeud, oce? Paid â poeni gael rhywun fel ti. Dwi'n dymuno popeth da i ti. Paid â poeni... Paid anghofio be ti'n i ddweud. Dwi'n cofio be ti wedi dweud. Weithiau mae cariad yn hir. Ond weithiau mae jyst brifo yn lle. Thank fuck bod hwnna droso. Hwna ydy'r peth mwyaf embarrassing dwi wedi oed yn neud. Molly, fi'n embarrassed i ti. I will never forgive you. Rwy'n ti wedi rhoi dy dal mas y swydd? Dwi... Adele pwy? Ti'n edrych stunning, dwi'n Dwi cael. mor traumatised. Hwn yw'r payback, dros o filan fel coc, so ti'n gallu dros o lan Ie, fel dwi'n ti. literally eri vagina ma ma ia. Ie, ti'n neud A fucking bob tacky tits for days. Ie, ti'n Oeddech chdi bob fel chicken. I'm keeping them away, Wel, da. ti ddim yn gallu ffindio tiwn, so at least bod dati good tiwn. Mae gei di un pwynt y be, so da iawn. Da iawn, O'n Molly. i'n poeni bod o'n i'n mynd i gael pwynt sydd yn hollol. Felly yn neidio i dop y sgorfwrdd, mae Katie gyda 7. Fi'n ôl gyda 5, ac yn olaf, mae Molly a Liam gyda 3. Amser i ni ddal y lan gyda Katie, fi'n meddwl. Wel, gei di 1 pwynt, ond ti dal yn y loser. Dwi'n isio bod yn cwmpeini chi anyway. Hwyl. Ta-ra! Cael ei chwilio o'r chwarter. Yna i. Wel, heddiw'n tit up do. Be, tro nesa, dwi am gyda, oce? Hwyl, dwi'n mynd dan. Pwy sy'n droi lift i fi? Wey, ni'n Aberteifi. Dwi'n speechless. Ai, mam, di iawn?